Быйыл Саха АССР 100 сылыгар саха чулуу дьоно кыттыылаах дойду киин архыыптарыттан урут көстүбэтэх сэдэх киинэ устууларын булуу ураты суолталанна. Ол курдук Саха АССР Үрдүкү Сэбиэтин бастакы ыҥырыытын салайбыт Петр Васильевич Аммосов 1945 сыллаахха Иосиф Сталины уонна Сэбиэскэй Сойуус салайааччыларын кытта киинэҕэ уһуллубутун туһунан кэлэр сюжетка көрүөҕүн. Появление товарища Сталина присутствующие встретили бурной, долго не смолкающей овацией. Соторутааҕыта Судаарыстыбаннай Дума депутата Петр Аммосов эһээтин Петр Васильевич Аммосов уһуллубут, урут хаһан да көстүбэтэх Саха Республикатын историятыгар улахан суолталаах киинэ хроникатын булан ылбыта. Петр Васильевич Аммосов ааспыт үйэ отутус түөрт сылларыгар Саха сирин биир бөдөҥ салайааччыта этэ. 1937 сыллаахха баара-суоҕа 34 саастаах эдэр киһи Саха автономнай республикатын Үрдүкү Сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн талыллыбыта. Саха СССР депутатын Верховнай Советын депутатын айдьыбыт, талыллан, үстэ айдьыбыт. РСФСР икки төгүллээх депутата уонна кэнники биэнстергэ биир созывка СССР депутатынан эмиэ талыллан үлэлээбит. РСФСР Верховнай Советын Президиумун председателин холбуйааччынан талыллан 10 сыл устата үлэлээбит эбит. Петр Револьдович төрөппүт эһээтин суолун-ииһин көрдөөн дойду киин куоратын архивтарын элбэхтэ кэрийбит. Красногорскай куоракка баар бүтүн Россиятааҕы киинэ уонна фото докумуоннар архыыбыгар хасыһан, эһээтэ Петр Васильевич 1945 сыллаахха РСФСР Үрдүкү Сэбиэтин сессиятыгар кытта сылдьарын булбут. Сессию открывает председатель Верховного Совета РСФСР депутат Жданов. Астыкынан Молотов киирэр. Ол кэнниттэн генералиссимуспут киирэн кэлэр, Ыстаалын. Дьэ онтон ол дьоннорун киллэрэн баран, киирбиттэрин кэннэ дьэ номенклатура быһытынан бу Берия киирэр, Микоян киирэр, Буденный киирэр. Оччотооҕу кэм араата мин эрэлбинэн Ыстаалын холбуйааччытынан ананыахтаах киһи быһыылаах эбит диэн санаабытым. Тоҕо тигин наараттыгар сылдьар Маленков курутун баар. Онно бу биһиги Петр Васильевичпыт бу дьоннору кытта онно. Бу киинэ хроникатыгар Петр Васильевич Аммосов оччотооҕу Сэбиэскэй Союз бары олохтоохторо эндэппэккэ билэр салайааччыларын Сталины, Молотовы, Маленкову, Берияны, Буденайы, Швернигы кытта РСФСР Үрдүкү Сэбиэтигэр биир кэккэҕэ олороро суолтата улахан. Биир саха киһитэ баарын саха эрэ барыта көрүө буоллаа бу кинохроника тоҕо этигин кинохроника диэн хайдах да гыннаххына иһин биир уларыйгат уларыйбат архив баар буоллаа бу кэлэ дьибита маннык үлэлэспитэ мурдук баластаспыта диэн илэх барахпынан көрөн бараммын үрдээҕин диэн киэн да туттубутум уонна олох кыдьыытаха улаханнык соһуйбутум. Родион Кривогорницын, Арсен Степанов, Иван Яковлев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.